My people, this video, I wan talk about how one hospital for Italy take carry out DNA test on one Nigerian lady and her newborn pikin for Italy without the lady consent. After they don carry out the DNA test, the result don come out. Then they come hand over the result give the lady. Tell her say, "This one na DNA test wey we carry out on you and your pikin." And the reason why dem carry out the DNA test, because of the doubt wey be say dem come get. You come imagine, na mama and pikin, which kind doubt dem get, why dem go carry out DNA test without the consent of the woman? So this one na the story, my people. This lady na person be say I know very, very well. Na story wey I know very, very well. So this one na wetin happen. So this lady, she get Italy document, EU long-term permit. So her boyfriend, her baby daddy, dey base for France. So most times she dey always go visit, dey with her baby daddy. Then for 2019, she come get belle around November. She come get belle. So when she get belle, she dey for France. She do the pregnancy test. Then she come start dey go normal visit. Then for France, they come do the first scan. She get the result. Then later, she come go visit one of her friend for Germany. That was around end of January. So when she dey there, the lockdown come start. Lockdown come lock her down for Germany. So based on say she dey there, she get belle, she needs to visit doctor. Then her friend wey dey for Germany come help her, carry her go hospital. They still carry out test, still visit her, still do scan. The result of the scan come still dey with her, and they write her in German language. So she come dey there. She no come fit come Italy. She no come fit go France. She come hook for Germany. She dey there until they come stop the lockdown before she come finally from Germany go where her guy dey for France. Then she come pick one or few things, still go for test for Germany, still go for scan. Then before she come come Italy around June. So when she come reach Italy, she come go hospital for visit. She get belle. So they come ask her, "How long you don get belle?" She tell them say, "See when she still get her last period, your test result, your scan." She provide everything give them. They come find out say some na French they take write am, na Germany they for, France they for do am. While some na German, na Dutch they take write am, na Germany they for do am. The thing come dey complicated. Say, wetin happen? Some for France, some for Germany. Wetin dey happen? So she come explain to them say, see wetin happen o, where her boyfriend dey France, then lockdown come lock her down for Germany, na make she still go visit for there. So the whole thing come dey complicated, no fit come follow up the story very well in French language, in Dutch language. So they come start to dey, you know, run their test again. They come still go for scan again. So they come find out, I think around June end or early July, say the pregnancy no dey grow the way e suppose be. So na wetin suppose detect earlier, and e no show, the number, e no quick detect on something. So they come admit this lady for hospital. So as she dey hospital, based on say her boyfriend dey France, that one dey work, that one no quick can come. So na her cousin wey dey for Italy come dey assist her, dey do everything. So e never reach time wey be say she suppose take born. Based on say don admit her, they come dey control the growth of the baby. They come say e no grow reach the way e suppose dey. So they come say if e continue like this, they no go wait make the pikin dey belle, since e no dey grow the way e suppose be. They don dey give am the vitamin, everything wey be say she need. Then they will need to induce her, make she for born the baby earlier to see if everything dey okay. So that period, na the cousin come still dey assist her, dey do everything. So when e come reach time for her to born, they don induce her. Maybe they come say, maybe 3 days time we will induce you or something. But who wan stand with you for labor room? Then she come talk say her guy no fit come immediately because they come need to do the thing as soon as possible. So the only person be say fit still come na the cousin. So I know say that time for that 2020, if you wan follow person enter labor room, you need to carry out a COVID-19 test. So who wan still born sef go still do COVID-19 test. So she come indicate na the cousin wan follow her enter labor room. The thing come still surprise am, say this your cousin na always dey with you. Then the cousin come go do COVID-19 test too. So the time don reach for her to, they don induce the labor. They come call the cousin because na number 9 dey and she wan stand for the labor room. So na the cousin still come that night when she wan born, stand with her, born the pikin. So dem come dey ask her, why your cousin, your cousin, wey your partner, come say her partner no dey around. E no fit come urgently because of where e dey stay and e work. So everything na just do am because of the condition of the baby. And the lockdown too, everything na just wahala. So when she don born finish, dem don discharge her. Na this same her cousin come still carry her for hospital. Na her cousin come dey assist her, dey bring things for her. So e come make dem dey suspicious say, abi na her cousin get the pikin, dem exchange document so that e go give am the pikin back, because the whole thing dey confusing, how the pregnancy take start, the test, the scan, where she for do am. So wetin these people come do to clear their doubt na for them to carry out DNA test. So why they carry out DNA test? Wetin concern me? They carry out DNA test to know if na she really get the pikin or she help this her cousin carry pikin for belle. Una know say for Italy, you no fit help another person carry pikin for belle. Dem no dey accept am. Okay, some people dey do am, dem do am for another country, even born the pikin for another country, carry the pikin come. Say for Italy, no dey accept am. So dem come get that, so dem come dey suspicious, get that doubt say maybe na the cousin get am, dem exchange document, so dem go give am the pikin back because something dey wrong somewhere. And another thing, where this person for still get resident, na still this her cousin house. So the doubt come dey, the same thing, everything. So na im make dem come carry out DNA test. So as dem carry out DNA test finish, come find out say na she really get the pikin. And before dem carry out the DNA test, dem involve police for the matter. So dem say court even give them the consent to carry out DNA test. I wish na the cousin na get the pikin, no, e no sure say na her pikin. That woman go for go Kirikiri, and the owner of the pikin na the cousin go for still go Kirikiri because dem do wetin dey against the law. So my people, if oyibo people get doubt about you, dem go investigate you gradually, get their proof before dem go do wetin dem wan do. I hope say una learn one or two things from the story. This one na person wey be say I know very, very well. Thank you and remain blessed.